En la granja hay un caballo marrón. ¿Y qué hace? ¿Muge? No, relincha con tesón. Vaca. Caballo. Oveja. Pato. Gallo. Cerdo. En la jungla, el cocodrilo chapotea, el león pasa trotando y el elefante pisotea. Elefante. Mono. Jirafa. Hipopótamo. León. Cocodrilo. Por el océano nada el caballito de mar junto a esponjas, algas y arrecifes de coral. Pulpo. Delfín. Tortuga. Pez. Tiburón. Cangrejo ermitaño. Caballito de mar. Por la nieve corretea un conejito. Es blanco y suave como un algodoncito. Oso polar. Pingüino. Reno. Morsa. Conejo. Foca. El búho del bosque observa curioso. Por el suelo ve pasear al señor oso. Cabra. Búho. Oso. Zorro. Serpiente. Mofeta. Oculta entre la hierba una oruga se arrastra, una mariposa aletea y un grillo salta. Oruga. Mariposa. Luciérnaga. Araña. Escarabajo. Grillo. Mariquita. De entre las flores alza un pájaro el vuelo. Mira cómo sube y sube hasta el cielo. Nube. Sol. Árbol. Casa. Flores. Hierba. La familia está reunida bajo el sol. Juntos se divierten, ríen y juegan al son. Abuelo. Abuela.
Papá. Mamá. Hermana. Hermano. Perro. Gato. ¡Qué sabroso picnic! Queso con miel. Después unas salchichas y de postre pastel. Helado. Salchicha. Queso. Magdalena. Leche. Pastel. Zanahoria. Para comer, tenemos peras y manzanas. Son sin duda las frutas más sanas. Limón. Sandía. Cerezas. Plátano. Manzana. Pera. Ciruela. Fresa. Naranja. La de cosas curiosas que hay en casa. Incluso un reloj que nunca atrasa. Reloj. Cuadro. Paraguas. Pelota. Juguete. Cesto. Buenos días, hora de despertar. Vístete rápido, que hay que desayunar. Camiseta. Pantalón corto. Sombrero. Calcetines. Zapatos. Jersey. Pantalón. ¿Qué es eso de ahí? ¿Un camión? Con tanto ruido, casi parece un avión. Tren. Avión. Barco. Camión. Coche. Coche de bomberos.